To tangte kardom kadokave, Karbi Anglong solangdo arat an first time neli kardom pajirlo. Anpen le kechengsi neli chinghon nai subscriber akorte ingjir atum an first time neli ahin pen puthot pini nangthan video nangbonda ponthulo. Mane bangso video nanglitum hedi thumbnail kelang pen chini thaipo. Labangso video anpen te ilitum chinilo kadokave ta non hedi ilitum Karbi Anglong angkang East West lapen te all Assam chethang phlup ason non abang hedi mane la komatlo ilitum chini ke, labangso amen ke komatlo Mona Chauhan. Mona Chauhan komatlo te lake inut parok aso mane Bihari kengsang aso lake komatlo pute ilitum Karbi. Ilitum Karbi akhei aphan nangpinrem, nangkhejim, mate nangpurem, nangkangton, lason mati di. Mane ilitum aphan thangta itum aphan mane ilitum Arleng Karbi aphan nangphere pin ason lo. Puvoiphit sitame hedi kedamtang chot ta kali lang non hedi, non het jong akimi sitame video mukha ason monai vik lang. Anpen itum aphan elang plot ili Karbi akhei aphan elang plot si lang lason, mane arnivang sitame ilitum aphan hedi. Arnivang ason athak si ilitum lason ko video along tame Facebook, anpen YouTube along ason tame ilitum aphan hedi. Ilitum aphan arnivang sitame Karbi akhei atum aphan nangpurem, nangpu, nang tot mane lason nangkangton nangkangke ason mati di. Lasi pudamte ilitum hedi, pudamte ili Arleng Karbi atum hedi chematha dam sinang, Mona Chauhan aphan ason ke ilitum thang choret pet thekthe, thang chopu thekthe. Anpen di mane ilitum along kethek muchot, keri muchot atum ason sitame hedi, lamthe sitame alangliphan kebisari thang, kenepji thang, aron ateng pen bisari henten pu alam abang avepin mati di. Lasi laso alam abang ilitum chethan mas nang, ilitum kadokave ta di. Kalang lo friends, lake pini non het lang mati di. Labangso alangli ke nalo Mohan Chauhan abang ke, Mona Chauhan hedi, Mona Chauhan kopilo Karbi atum aphan video pen mane Facebook along keningje kipu hedi. Labang mate Mumbai pen non tarik 24 arni ke itum aphan dak Assam along si vangpo, flight ticket ajat ta nangchepaklang mati di. Ning yangji ma nanglitum ning yangji ma, itum ning yangji meme ahokpet ke. Lasi nangtum kopilo nangvi thaiji Karbi atum. Si itum aphan nangpu mati di. Karbi atum pilo nangvi thaiji vang-oi nangtum. Kopilo nangvi thaiji ta nangvi thekthe nangklem thekthe nangtum ke. Thang thekthe thang chini pu alam lo mati di. Lasi ahokpet ke mane kedamtang sitame social media along sitame KSA atum sitame hedi. KSA atum sitame FIR kepidam ta news along social media achatai along tame chepaklang ponlo, batai ni lason thailo. Puvoiphit sitame thangta non pu anta ingsai thekthe, nep thekthe. Anpen ilitum pudam nang kedamtang itum Karbi Anglong along kopilo chethang phlup mane di, kethek muchot keri muchot atum hedi, kechebisar thekpo, thok kindar thekpo atum hedi. Non ason pudam mate ilitum Karbi aphan chelang nam sinang, itum Karbi anim rokom do, itum ahok kecheng pen kejut itum kopi ason ma ilitum Karbi atum choklang. Puvoiphit sitame hedi itum Karbi Anglong ta itum dak ta kurupo ta dolo. Karbi kurupo ta ringnut lo mati ta ke, Karbi Anglong pen inut kethek. Lapen te o Karbi Anglong pen ta inut akurupo de kurusa KKCA along sitame kongchun bang sitame alang ta lahei kam klem thekser, kedam thekser abang. Alang sitame eson bak la ili Arleng aphan nangkepu, nangpun, nangkepurem, nang pen te nangkangton, nangkangthor, nangkangthi pu alang sitame hedi lamthe isi bak alang sitame la Mona Chauhan aphan sitame kenep nangji, kebisar nangji aphan alang sitame hedi lam paklang nangji apotlo. Itum Karbi Anglong ke do EM do, CM do, lapen te kurupo do, anpen te Karbi Recho do, lapen habe do, kopilo lahei atum do klip ke ante. Eson bak alam nep nangji, bisar nangji pu alam ta ningje nangji thekthe, thang thekthe, ili Arleng hian, Karbi hian te ilitum ke di, pudam-et pute ilitum ke chokche asap bak chokche sitame nangliphan, neliphan sitame comment sitame FIR nangpidetji tho, nangsaidetji tho ho. Aron ateng pen nangphan nangsai nangji tho ajat tho ho pu alam puji ta Mona Chauhan kan an ilitum Arleng aphan nangpu nangkangton nangkangthor sitame ilitum hedi monit atum thangta, ili Arleng atum thangta chuvi ta thekthe, choret ta thekthe. Apotsi kisuman atum ke, kisuman akorte ingjir, anpen kisuman akorte atum ke Facebook along sitame alangli Mona Chauhan aphan comment ipidun ma dolo, chebong dun ma dolo. Office sitame ning chekhang-i madu neli no nangli no ilitum sitame hedi, ilitum ok evi isivet Karbi te Karbi. akhei si itum non kachinghon apor apotsi ilitum abang mate lason he. Office sitame kethe keding lapen de kethek kiri kechini muchot, aron ateng chini muchot, chibisar thek muchot, kinda chek thek muchot atum te kopi apotsi thekthedetlo non pu an than klem thekthedetlo. Lasi non tarik 24 arni ke Mona Chauhan ke Guwahati an nanglepo, Guwahati vang thu ilitum Karbi atum aphan. Lasi hedi, kopilo laso pi step lo ke nang bola friends atum hedi. Nangtum sitame la comment along hente nangpidun ik tha. Tangte friends, mane kejutsi alamthe abang lason je neli nanglitum aphan hedi, mane lason lo neli la-an kopine lam ningje thek, video bonda thek lapuson kalidet mati di. Lasi neli ahin pen keningjedam kangtung chethan nang tung nanglitum aphan ning arong lam kethan atum ke neli ahin pen pute prapjin pen PGR, VGR along non mat aron ri pen kedo, aron ri pen kedo Bihari atum aphan phlung serak nangpo. An pen te neli lason lam chiningri ke lason lo je kadokave korte inghir sitame di neli ke la-an perfect kumnai video kumnai thek hente lapuson ta kalidet mati di. Ako neli ke mane ining alam hedi, kisuman ining arlo alam henten nangchethan ingtungduk, ningje ingtungduk, mane ningje ta un-e mati di. Laphansi neli nangtum athengno vanglo, neli chokche dokok thai sitame nangtum la media non kadokave sitame non abang next itum Karbi te Karbi lo. Itum la PGR VGR along pen ke aron ri kedo Bihari atum kengsang lo kane, dak pen tharle vek nangpo abang si amutu te ning do nangpo matha nangpo. An pen te dome thakme kadokave ta kardom, puthot arni kimi arni nelitum chetong thunang.